see how dis a police bwoy a lick him finger like seh di ice cream well nice? A people money dem waan thief, yuh know. Mi a go buy one right now and eat dis ice cream. 7 days a week, rum and raisin mi a eat. Ice cream time, yuh know. Piccolo! Piccolo! No. What happen to yuh, sir? Piccolo! So how are yuh now, Piccolo? Right now, mi nuh like Corona. Mi cyaan bother. Da gyal yah a move like seh she come fi stay. Yuh know how long mi nuh dip my janga inna water? Well, mi nah go lie, yuh know. Mi like quarantine because it mek mi get fi spend more time wid Annie Palmer and her five kids dem. Yuh see all yuh, yuh, all fi yuh, and yuh nah shake again. Why fi yuh shaking, youth? Yuh see all dem something yah? Shakespeare a tell mi bout why fi shake. Dis a nuh sign. Dis a symbol. But Piccolo, all mi see yuh deh so a mek bare noise, mi cyaan see no water a yuh eye, yuh know. Yuh see all yuh, yuh a thief. Yuh a thief water. And dat's why yuh nuh know seh water gone. Yuh haffi save my eye water deh fi wash plate. But Piccolo, tell mi something. A nuh thief yuh a thief water too? No. A few moments later. Yo, mi seh mi have a ads fi show unu. Unu nuh memba dis? Yo. What yuh mean, dawg? Bwoy, every day yuh get fool. Ah, bwoy. Yuh know what dat him a eat? Yeah, di rum and raisin ice cream. One fool makes many. Yuh see dat weh him a eat? A nuh dat weh inna yuh hand. A might be Sharon, Nikki, or Brenda, yuh damn fool. Too licky licky, man. Mi nuh believe a ice cream di man a eat. Yuh nuh go eat it, man? Unu too, unu fi right irie. See mi so now, see deh. Alright, come. Alright, come we go check him deh. Yes, I know, I see. Hey, bwoy, old bwoy. What yuh want, young man? A matter of fact, unu stop right deh so. 'Cause mi nuh want unu come gi mi no chung chung virus. Mister Nancy, mother seh if yuh can trust her 2 coconut and 2 pound a yam, a dat mi come yah fa. Young man, tell yuh mother seh mi turn down mi shop. Because mi don't trust people. Mi seh mi don't trust people. Tell yuh mother seh mi stop sell. Because Bro God seh, yuh fi eat what yuh plant. Mister Nancy, a nuh dat di man seh. Di man seh fi eat weh yuh grow and grow weh yuh eat. Den since a so den, yuh mama nuh can nyam yuh den, because a mi a eat weh mi plant. Young face, di old man. Yeah, man, mi see him a watch di video, yuh know, pon him phone, yuh know, and den him show mi. But him think a ice cream Squad a eat, him run gone buy rum and raisin. What? Willie? Oi. A nuh ice cream him a eat, a di forbidden fruit him a eat. Yuh know seh all unu see mi deh. Mi a wonder which video dem a talk bout. Bouncy! A weh dem a talk bout? Yuh remember di video weh day weh mi show yuh wid di policeman? Lord Jesus. Jesus Christ. Mi seh Squaddy a real cannibal. Mi seh Squaddy a eat yuh like him a dead fi hungry fi 10 days. Mi seh, a him right now, KFC need fi hire him. 'Cause a him fi name finger licking good. Thank you guys for watching. Yuh see, if yuh ever and yuh never smash dat subscribe button before, yuh better smash it and touch di bell. Yuh see, yuh know, do dat. Come, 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 prank yuh. Yuh Remember that. And like and share. Post notification.